Por ahí. Sí. Bueno, amigos, amigas, aquí está un olor muy... Oh, ¿qué es eso? ¿Un sopilote? Sope muerto, vea. Ahí hay muchas bacterias, me retiro. Vamos a ver, amigos, aquí el verdor del septiembre de 2022. Vacas pastando allá en los pastizales, garzas, gaviotas blancas que vuelan por allá, pajarillos que andan en diferentes partes, el croar de los ranas y los sapitos de invierno, personas que andan por allá que vienen de las jugadas. Y bueno, que es un video chiquitico de un minuto o dos que quiero dejarles. Mire, el otro día que había llovido se escuchaba aquí un animalero, pero de 6 sonidos le hacían. Ajá. Yo digo, ¿será que eran de diferentes clases de ranas que salen? Sí, va. Sí. Porque decían de diferentes y yo decía, Dios mío, ¿cómo? Solo vamos a grabar que sea un minutico. Ahí porque aquí ya no se puede ver mucho, creo, vamos a tapa el cerco, está lleno de palmeras y palmas y tiburotes, no, tempate o te gane, dijo. Sí, ahí se ve las vacas pastando, allá vea. Una está por allí, allá se ven muchas en la parte, allá adentro vamos a hacerle zooming al teléfono. Por ahí andan otras, pero como es de tarde y está muy alto el cerco, no podemos levantar el teléfono para poder captar más imágenes adentro de estos potreros llenos de vacas. Bueno, amigos, vamos a dejarlo por acá. Video para el recuerdo, con permiso. A los 2 minutos le partimos. Aquí se ve mejor, mire. Ahí está, permiso.